Nii, praegu me siis oleme siin ja tänase päeva plaan on 31 kilomeetrit siia Domingo de la Calzadasse. No, light turned off. Nii et meil on siin üks järsk ronimine, siis on alla mäge ja siis me hakkame minema ülespoole ja see lõpp on siis natukene järsem kui tavaliselt. Ehk siis me tänaseks oleme ära kõndinud 180,5 kilomeetrit ja on veel jäänud 596,5 kilomeetrit Santiagosse. Ja täna meid ootab ees siis natukene krõbedam ilm. Ilma ennustuse järgi peaks meid väljas ootama seal ukse taga 2 kraadi ja seda siis kuni enam-vähem lõunani, kus ta siis vaikselt hakkab tõusma ja lõuna all ma mõtlen siis 12. Ehk et vaatame, hakkame vaikselt minema, paneme ennast natuke soojemalt riidesse ja teeme siis see tänased 31 kilomeetrit ära. So you got everything? Got everything. No vot, tuleb ka selliseid asju ette, et oleme juba siin 40 minutit jalutanud ja siis turgatab pähe mõte, et kurat, ma vist unustasin midagi. Ja neid tundeid on ka minul olnud päris mitmel hommikul. Aga üldiselt on ikkagi niimoodi, et need asjad saavad kaasa ja me vaatame ka mitu korda toad, ruumid üle, et sinna jääks vist midagi maha. Aga kui selline värin sisse tuleb, siis ega see ei ole kunagi hea. Palju parem on see tunne, kui pärast kontrollimist, et mis sa arvad, et sa oled maha unustanud, need ka oma kotist üles leiad. Seekord läks meil õnneks ja saame siit minna edasi. See ehitis on tüüpiline Chozo ehk traditsiooniline kivionni, mida leidub La Rioja ja teiste Hispaania veinipiirkondade viinamarja kasvatuste ääres. Need on mesitarukujulised ja varjualused ehitati selleks, et otsida varju päikese, tuule või vihma ees tööpäeva jooksul. Siin hoiti ka tööriistu või ajutiselt peatuti ja teinekord jäädi ka ööseks saagikoristuse ajal. Et selliseid on siin piirkonnas omajagu ja need on sellised, nagu öeldud juba, mesitarukujulised. Ja sees on need siis sellised võrdlemisi lihtsad, selline istumise äär. See on siis ringiratast. Selline tore leid siia tänasesse hommikusse. Kell on 7:20, oleme juba tund 20 jalutanud, päike on välja tõusnud. Oleme 1,5 tunni pärast jõudmas järgmisesse külakesse. Vaatame, et kas me suudame sealt omale midagi ka hommikusöögiks leida. Nii, enamus meie päevas siis kulgeb sellistel põlluteedel, mis siis viivad läbi vilja- ja viinamarja kasvatuste ja selliste tööstuspiirkondade. Väga palju varju tänasel päeval ei ole ja ka veevõtukohtadega, mis on väljaspool külas, on küsitavad lood. Ja võib-olla, mis vähemalt selle giidiraamatu järgi on selline asi, mis justkui ei sobi siia võrrandisse, on üks golfiväljak. Vaatame, kas ja kuidas me seda ka näeme, aga väidetavalt on siin selline ühtemoodi piirkond ja siis justkui nagu niisugune tõrvatilk meepotis ehitatud siia selline lõgastamis- ja meelelahutust pakkuv golfiväljak ja seda ümbritsev infrastruktuur. Siseneme siis Nájera linna,
kus siis peaks olema gramm üle 8000 elaniku, mis meie jaoks on selles mõttes positiivne, et see oluliselt suurendab meie tõenäosust leida hommikul kell 8 midagi hamba alla. Okei, üks koht, mille me leidsime, ei saa päris täpselt aru, mis see tähendab. Aga ilmselt tehakse see lahti siis kui 9 või siis üldse mitte. Aga liigume edasi. Google Mapsi järgi peaks see koht olema avatud, aga suhteliselt kahtlane. It's open. Okay, let's go and see. Let's go and see. No, ainukene asi, mida seal süüa pakuti, oli ilmselt võikud, mis on eilsest järgi jäänud. Et ju see koht alles tehti lahti ja hommikusöögile ei olnud see kindlasti keskendunud. YouTube'i kommentaaris siis küsiti selle kolmjale kohta, mida ma kasutan. See on Sirui brändi oma ja see käib niimoodi lihtsalt lahti ja siis siin on 1, 2, 3, 4, 5 jalga. Keerame kõik need siit kinni. Ja ma arvan, et selle kaal oli, täpselt ei mäleta, ilma selle peata äkki on mingi 400 grammi, midagi sellist. Ja siis ongi see Osmo käib mulle täpselt siia otsa ja siis niimoodi ta ongi. Ja kuna ta mul väljas praegu on, siis kasutan võimalust ja teeme kohe sellise klipi, kus on näha, kuidas me siis hommikus sööme. Nii, kuna ühtegi kohvikut, mis oleks lahti, ei leidnud, või tähendab, ühe me leidsime, aga see meil ei sobinud, siis ei jää meil muud üle, kui süüa seda, mis meil on kaasa võetud. Ja mis meil siis kaasa võetud on? Minul on üks õun, mis sai ostetud siis €1 eest eile. Ja siis tegelikult mul on üleeilne ka apelsin. I think we can split that. It's from yesterday. You have a knife? So maybe at some point you can peel it and just half to you and half for me. And then peel it or cut it like this? Doesn't matter, we have to peel it eventually anyway. And ja järgmisesse külakesse on meil, ma ei teagi, kas ta on küla või linn, on üle 5 kilomeetri. No seda me jalutame umbes tund aega, ehk me peaksime sinna jõudma 9:30. No nüüd me sööme ka natukene hiljem, ehk loodetavasti siis saame seal teha ühe tee ja ka mingisuguse saiakese. Nii kauaga oleme siin Jäära jõe kallal. Päike paistab otsa näkku. Väljas on, ma ei tea, what do you think, how many degrees it's outside now? Well, have you checked? feels like 8. 8. Around 8 or 7. 7 või 8 kraadi. Aga päikse käes ei ole üldse paha ja tuult ka siin ei ole, nii et head isu meile. Siin on nüüd hea näide sellest, et miks igat veekaevu ei saa usaldada, mis kaardil on. Sellepärast. Oh, it works! We just didn't push hard enough. Ühesõnaga ma võtan oma sõnad tagasi. Sealt ikkagi tuleb joogivett. Aga ma olen endiselt selle taktika peal, et kuna mul on see Camelback ja mul on raske seda sealt kotist
sisse-välja kogu aeg sikutada, et siis ma hommikul panen sinna 2,5 liitrit sisse ja eks ta siis päeva peale väheneb. You don't trust this water? No. I have fear of diarrhea on the way. Fear of diarrhea. Yeah. So what water do you drink? Mostly only Albergues? albergues, cafes, bars. They can mostly fill your bottle for free. Yeah, but probably they are connected to the same water line. Yeah, true. But I like these abandoned wells. I don't really like Yellow those. Arrow, that way. Also, I mean, if it's like these kind of the holy spring of blah blah blah, then it mostly is maintained very well, so you can drink from there. But like a random village well is not really fun. No vot, sellised mõtteharjutused siia hommikusse, et igaüks joob seda vett sealt, kus tal mugav on ja kannab seda kaasas nii palju kui vaja on. Ja mis igaühe jaoks töötab. Seekord siis läks niimoodi, et sealt me vett ei võtnud, eks siis võtame järgmisest kohast. Siin majade taga on nüüd näha kaljusse käsitsi õõnestatud koopaid. Väidetavalt on need tehtud juba üle 3000 aasta tagasi ja ilmselt need siis pakkusid mingisugust varjealust või elupaika nendele ammustele inimestele, kes siin kandis toimetasid. Natuke raske uskuda, et kõik see on käsitsi sinna sisse uuristatud, no aga ega sel ajal ju muud viisi ei olnud ja eks tööriistad olid kesisemad, aga see-eest võib-olla tolleaegsetel inimestel oli seda aega ka rohkem laialdasemalt käes. Selline üks kohalik vaatamisväärsus siis nähtud ja nüüd siis 10. How many k's do we have to the next town? 5, 6? 5 kilomeetrit õigus muidugi nii, nagu ma seal õuna süües ütlesin, et tunni ajaga järgmisesse linna. Nagu aru juba saada, et siis ega päevadel ei vahet ja distantsid ja linnad on ka sellised küsitavad asjad, et sa pead jalutama nagunii, mis seal vahet selle on, kui kaugel ta on. Nii sattusime nüüd ühe uue linnukese peale. Õnneks tema on oluliselt paremas seisus, kui oli see, keda me kohtasime eile. Aga teeme samamoodi, nagu me tegime eile, et jätame loomad rahule ja loodame, et nad saavad iseendaga hakkama, et võib-olla ta ainult lendas vastu klaasi ja on natukene uimane ja saab pärast oma elukest edasi elada. Täna on üks esimestest päevadest, kus kohas see jalutamine läheb natukene raskelt. Ilmselt on see esimene entusiasm saamas mööda. 7., 8. või 9. päev. Enam täpselt aru ei saagi, aga see esimene energia ja emotsioon, mis seda esimest nädalat nagu edasi viis, see hakkab vaikselt otsa saama ja nüüd hakkab see asenduma sellise oma motivatsiooni leidmisega. Et tänane ja suuresti ka eilne see maastik siin ümber on olnud selline üksluine, jah, natukene üles, natukene alla, aga tegelikult siin peale nende põldude midagi märkimisväärset ei ole olnud, et päris selle retke alguses see Püreneede mäestik ja see vahelduv maastik oli see, mis seda elevust ka üleval hoidis, pluss loomulikult ka nende samade videode tegemine. Et alguses oli jah, see elevus ja ärevus, et kuidas seda teha ja mismoodi see välja kukub, aga nüüd
on jällegi see asendumas sellise rutiiniga. Ehk jah, nüüd me jõuame sinna hetke, kus on oluline väga selgelt enda jaoks ära mõtestada, et mis on need mõtted, mis sa lubad endal mõelda. Sellepärast, kui sa siin päeva keskel hakkad heietama ja mõtlema selle üle, et küll on nii raske, ma ei viitsi, ma ei taha, ja võib-olla ei ole ka seda väga head põhjust, et miks sa seda teha tahad. Et minul sinna Santiagosse jõudmine vahet ei ole, millises külas külla ma jalutan. Aga tuleb kohe eos need mõtted ära lämmatada ja mitte üldse lasta sellel seemnel nii-öelda idanema hakata. Sellepärast, et kui sa juba hakkad seda mõtlema, et natukene raske või ei sobi, siis see seeme hakkab seal idanema ja järjest kasvama ja siis läheb see asi käest ära. Ehk palju lihtsam on, mida ma ise teen ja mida ma soovitan teha, on üldse mitte nendele mõtetele mõelda. Sellepärast, et päeva lõpuks need ei muuda mitte midagi. Retke alguses seadsime eesmärgi, et palju me jalutame ja kuhu me enam lähme. Ja see, mida ma täna tunnen, või see, milline see ilm on, sellel ei ole selle eesmärgiga mitte vähimatki pistmist. Mis tähendab ka seda, et sellel heietamisel, et kuidas ma tunnen ennast praegu, ei ole mitte vähimatki seos sellega, mismoodi me seda eesmärgi täidetud saame. Ehk võttes selle kogu lugulaulu kokku, siis on jah see, et on sellised esimesed hetked, kus tuleb keskenduda sellele, et millised on need mõtted, mida ma luban endal mõelda. Ja tuleb jalutada edasi. Ja natuke siis ka maastikut eespoolt, et kus on see, kuhu me teel oleme, sest praegu olete ainult näinud seda, mis jääb mu selja taha. Ja selline ta siin ongi. Ja, ei ole nii lame küll kui Eesti, aga põllud, kruusatee, natuke mingid õitsevaid lilli Maltsa tee ääres, aga laias laastus on same. Oleme teel, ma ei tea, kas see nüüd viimase 3-4 tunni jooksul ma olen väga palju näinud selliseid silte. Need on siia posti külge sellisel moel kruvitud ja ilmselt siis keegi on lihtsalt läinud mööda ja käega need ära murdnud. Mõned päevad tagasi just näitasin seda letikest, kus seal asjad on. Ja rääkisin sellest, et küll on hea, et need asjad seal tervena püsivad ja keegi neid ära ei võta, ei varasta, nii edasi ja tagasi. Ja siis järgmisel päeval on olukord hoopis teine. Nii, siseneme nüüd väikesesse külakesse. Nimeks on Asofra. Ja siin elab umbes 215 inimest. Ja meie lootuseks ja meie lohutuseks peaks siin olema ka töötav paarike. Mulle tundub, et siin on peatunud mingisugune suurem grupp. Vaatame. Teeme meie siis sama. Niisiis, 15 € eest me saime mingisuguse omleti ja kartulilaadse asja. Siis tee, siis ühe võiku, mis me 2 peale pooleks teeme ja siis inglise keeles on hot chocolate, ilmselt mingisugune kakao siis rohukoorega. Is it any good?
What's that? It's Very good. eggs and It's like egg, potato, and I don't know, maybe onion. okei. Tastes like an omelette with potatoes. Okei. Sööme kõhu täis ja siis teeme edasi tipa-tapa. Nii, me oleme nüüd jalutanud pikalt mööda seda kruusateed, omavahel juttu ajanud ja siis ma taipasin, et oleme ühes sellises huvitavas ja ilusas orus. Meie oleme siin oruses põhjas. Taevas on sinine, päike paistab, peaaegu et lagi pähe, selline õrn, jahutav tuul, ümberringi viljapõllud, kaugemal natuke sellised tõusvad mäed, sealpool autod sõidavad, linnud laulavad. Päris selline mõnus jalutuskäik ja mitte väga palju pärast seda, kui ma tegin eelmise videoklipi, kus ma kommenteerisin seda, et ei ole seda tunnet enam, et minu mõttes see ilm ei muutunud. See on 100% kindel. Aga pigem võib-olla see mõte siin on selles, et see olustik su ümber on pidevas muutumises ja näiteks praegu mul enam seda tunnet ei ole, et see asi tuleks raskelt. Nüüd on vastupidi, nüüd mul on päris hea meel, et ma siin praegu jalutan. So Anton, do you want to say anything? How do we feel about walking in this beautiful valley? Yeah, it's so beautiful. 2 hills down and look the same. I have face tracking on it. I have to put, let me see. Now it's on you. Yeah, I think it looks beautiful here, but it looks the same like 2 hills down, and it will look the same 2 hills away. So yeah, nature is beautiful, but my legs are starting to hurt a bit, and I think I make a drinking pause soon. So how do you feel about the 31 Ks we set the goal ourselves to do? Because I think we have more than 10 to go. Well, I'm still optimistic. I think I'll manage. And if I have to crawl, then I crawl. End of the second. On his way to Mordor. Will he arrive there? To Mordor? Who knows? To Mordor? The stick would be this big then. Oleme nüüd jõudnud siis maagilisest orust välja, kus oli 360 kraadi ümberringi väga ilus vaade ja kus ma tegin ka eelmise klipi ja jõudnud nüüd siia linna eelsesse golfiväljaku juurde, mis siis väidetavalt mõjub natukene eriskummaliselt pärast sellise eelneva loodusvaate läbimist ja see niimoodi tegelikult täitsa on, et meil ühel pool on sellised ridaelamustiilis majad, golfiväljak, sellised suured hooned, mis ei ole üldse omane nendele küladele, mida me oleme varem läbinud. Ehk ma nüüd tagasi vaadates täitsa saan aru, mida seal juhises või raamatus öelda püüti. Olime nüüd mõnisada meetri küll peatees kõrvale, aga siin on üks baar ja meie plaan on siin siis natukene jalu puhata ja võtta midagi külma juua, sellepärast, et me oleme 25 kilomeetrit juba läbi käinud ja meil on üks 7 kilomeetrit veel. So I put it on record, so you can now say all your dark secrets you don't want to be available on YouTube now. I'm a very tall midget.
That's funny. You're very tall. Or maybe some tall on some parts, but midgety on others. You're right, but that's not very... Personality is very small, that's what you Igal juhul koka jääga puhkame natuke jalgu. Kell on 9 minuti pärast 2. Ja siis on meil 7 Ks? 7 Ks, jah. 6, 7. 6-7 kilomeetrit veel minna. Väljas on tegelikult päikse käes miinus ilmselt istudes on natukene jahe. Ja siis teeme selle ära ja lähme vaatame, kuidas nende pergedega on. Et ühes kohas on, nagu mis teine nagu ütlesin, 200 voodikohta. 200 pluss voodikohta, 11 tuba, ehk siis 20 toadest. Vaatame, kuidas see läheb. Started it. Dun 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 dun. Nii kui kinkast üle saime, siis avaldusid meile teistsugused vaated ja ees me näeme siis seda linna, kuhu me minema peame. Ei tundu enam üldse kaugel. Teel linna on meie teele jäänud selline pilgrimitele pühendatud metallist installatsioon. Nii linna sisse jõudes siis tuleb jalutada sellisest tööstuskompleksist mööda. Päris täpselt ei tea, mis see endast kujutab, aga siin on palju igasuguseid aluseid. Ja midagi nad siin ilmselgelt toodavad ja teevad. Oleme kohale jõudmas Santo Domingosse ja nii nagu alati, esimene ülesanne viimasesse kohta jõudes on lahendada ära majutuse küsimus. Meil jääb siis tee peale 2 alberget. Esimeses on 30 midagi kohta ja teises on siis 217 kohta, nagu ka varem mainitud. Et siis vaatame, käime siit esimesest kõigepealt läbi. Ega me ju Google Reviews ei ole vaadanud, ei tea, mis teised inimesed on öelnud või ei ole. Vaatame, mis saab. Siia siis tullakse ja pannakse jalatsid. Ja siin on siis võtmega kapid. Ja üllatuseks siia kapi taga on ka elektripistik, et sa tõuseks jätta oma asjad laadima. Ja siin on siis suur ühisala. Mitmed erinevad diivanid. Suur söögiala. Köök. WC-de dušš. Nagu ikka. Pesu pesemisega on küll sellised lood, et pesumasin on teisel pool tänavat ja maksab 7 eurot. Vaata, mis me sellega teeme. Aga selline see albergel siin on. 217 tuba ja see infrastruktuur siin ümber on selleks olemas ja tundub, et ega siin väga täitumas siin praegusel ajal ei ole, seega hetkel tundub rahulik. Siin on siis mingisugune aiaala oma riiete pesemiseks.
mingisugused jalavannid lõõgastumiseks.